Kano poi paruik tang. Dak ado poi paruik, cuma kau mano poi tang? Lai poi den tang nah, abih tajajuik den Tanjuang Godang tu tang nah. Iyo, ramai urang ka subuah pantang. Iyo, den ka salai adi bidan den tang mah. Ah, kau ni tu lah coga kau ni nah. Eh, rugi kau dak poi nah. Banyak urang bujang-bujang angkek awak ah tang ah. Iyo tu, kok tu, tu mo den poi tang nah. Iyo, den abih nyo kode-kode dek urang bujang-bujang angkek awak ah tang mah. Eh, iyo, sayo lo den mah. Tahun tu yo mo den poi nyo. Takonang dek den apo tahun Indonesia merdeka. Eh, kok dak salah den lah 79 potang ko mah. Eh, nanti tu lah kito Indonesia dak. Ah, nyo bapok tu. Ah, kito ko lah lokek satu ya. Eh, dak taso ah, dak lah satu lo umua kito ah. Apo tah urang gek-gek eh? Iko ah, inuang ko arak poi paruik tang ne. Lai den suruah lo poi tang ne. Tu maleh lo poi sorang cek lo, dak amuah lo deh. Poi nan sorang nyo nah, tibo situ banyak urang nah. Aden sobuik an ka inuang an mah, banyak urang bujang-bujang angkek awak ah situ. Ah, nan bujang-bujang pangkek no. Lai ado nan bujang-bujang angkek no lai teh. Iduik alah jarang urang lai kini pangkek no mah. Bakukuak aia rang gunuang, bakontek tantang Sungai Pagu. Bukan sabagai nan kito tangguang, ari kiamaik balun tontu. Ah, baitu lo umua lo, nak mandang gek mudo mati di kito lo mah. Eh, iyo ye, cek no ne dak? Itu dak obek, awak nak iyo tu, iyo ketek, tibo ko tu bangkek. Eh, takono anak ang di mano kojo, Gek? Eh, kojo di mano kini no? No, Gek, ti lah, mali okok sia. Iyo, dak ado pitih, potang mintak lah pitih den. Eh, urang ko panjai kapalo kampuang tang nah, banyak gin pitih kano mah. Agak dak ka bapitih no deh. Mintak pitih panjang, den ko pitih ko ah. Nah, ha, ko lai, api okok lomak deh mah. Yalah, den pai lu no. Eh. Indonesia nan mardeka nyo, ko lai nyo jajah dek cucu empak no.